Brut. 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 Aum. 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 Dugleir. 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 Heilbrigt. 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 Drykkur. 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 Einmana. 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 Fyndið. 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 Bygging. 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 Stoltur. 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 Píanóleikari. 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 Brút. Brút. Án. Án. Duglegir. Duglegir. Heilbrigt. Heilbrigt. Drykkur. Drykkur. Einmana. Einmana. Fyndið. Fyndið. Bygging. Bygging. Stoltur. Stoltur. Píanóleikari. Píanóleikari. Þrettón. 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 Stór. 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 Ofbeldi. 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 Heyra. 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 Heyra.
Hunang. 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 Hlátur. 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 Smáralind. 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 Kona. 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 Ruta. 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 Skoðun. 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 Þrettán. Þrettán. Stór. Stór. Ofbeldi. Ofbeldi. Heyra. Heyra. Hunang. Hunang. Hlátur. Hlátur. Smáralind. Smáralind. Kona. Kona. Rúta. Rúta. Skoðun. Skoðun. Jörð. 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 Sterkur. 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 Eiga. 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 Hlaupari. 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 Til. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Hlaupandi. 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 Flutrika. Flutrika. Flutrika.
Flugtreka. Blokk. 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 Ljós. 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 Jörð. Jörð. Sterkur. Sterkur. Eiga. Eiga. Hlaupari. Hlaupari. Til. Til. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Hlaupandi. Hlaupandi. Flugtreka. Flugtreka. Blokk. Blokk. Ljós. Ljós. Áfall. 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 Klárt. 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 Frá. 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 Leiklist. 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 Athuga. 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 Skæri. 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 Erfitt. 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 Neitt. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Setja. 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 Áfall. Áfall. Klárt. Klárt. Frá. Frá.
Leiklist. Leiklist. Athuga. Athuga. Skæri. Skæri. Erfitt. Erfitt. Neitt. Neitt. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Setja. Setja. Kasta. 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 Klerk. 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 Úti. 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 Ótrúlegt. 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 Þú. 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 En þá. En þá. En þá. En þá. Dreki. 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 Banani. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hálsi. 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 Kasta. Kasta. Klerk. Klerk. Úti. Úti. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Þú. Þú. En þá. En þá. Dreki. Dreki. Banani. Banani. Fara framhjá. Fara framhjá. Hálsi. Hálsi. Vara.
Vara. Vara. Vara. Viltur. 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 Engill. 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 Súpa. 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 Nýtt. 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 Þjónusta. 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 Vinna. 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 Sjá. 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 Peninga. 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 Gult. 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 Vara. Vara. Viltur. Viltur. Engill. Engill. Súpa. Súpa. Nýtt. Nýtt. Þjónusta. Þjónusta. Vinna. Vinna. Sjá. Sjá. Peninga. Peninga. Gult. Gult. Frægur. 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 Þörf. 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 Para. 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 Umdæmi. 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 Umdæmi.
Kalt. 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 Ungfrú. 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 Í. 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 Miða. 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 Vísindamaður. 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 Hrista. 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 Frægur. Frægur. Þörf. Þörf. Bara. Bara. Umdæmi. Umdæmi. Kalt. Kalt. Ungfrú. Ungfrú. Í. Í. Miða. Miða. Vísindamaður. Vísindamaður. Hrista. Hrista. Dagatal. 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 Réttgjörningur. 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 Upp. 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 Hilsa. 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 Borð. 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 Sjampo. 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 Láta. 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 Himinn. Himinn. Himinn.
Himinn. Sápu. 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 Samskipti. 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 Dagatal. Dagatal. Réttgirningur. Réttgirningur. Upp. Upp. Heilsa. Heilsa. Borð. Borð. Sjampó. Sjampó. Láta. Láta. Himinn. Himinn. Sápu. Sápu. Samskipti. Samskipti. Saman. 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 Hættulegt. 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 Stundum. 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 Vondur. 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 Póstur. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Töflu. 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 Mistakast. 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 Stað. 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 Skokka. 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 Saman. Saman. Hættulegt. Hættulegt. Stundum. Stundum.
Vondur. Vondur. Póstur. Póstur. Í kvöld. Í kvöld. Töflu. Töflu. Mistakast. Mistakast. Stað. Stað. Skokka. Skokka. Klassískur. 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 Korn. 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 Virkni. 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 Reykur. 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 Gott. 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 Afsökun. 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 Við. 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 Senda. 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 Snjókarl. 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 Próf. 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 Klassískur. Klassískur. Korn. Korn. Virkni. Virkni. Reykur. Reykur. Gott. Gott. Afsökun. Afsökun. Við. Við. Senda. Senda. Snjókarl. Snjókarl. Próf. Próf. Örugt.
Örugt. Örugt. Örugt. Vera. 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 Rigningarlegt. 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 Vista. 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 Fljótur. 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 Teiknimynd. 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 Lögfræðingur. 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 Mikilvægt. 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 Forritari. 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 Fættur. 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 Örugt. Örugt. Vera. Vera. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Vista. Vista. Fljótur. Fljótur. Teiknimynd. Teiknimynd. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Mikilvægt. Mikilvægt. Forritari. Forritari. Fættur. Fættur. Hestur. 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 Morgun. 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 Kalkut. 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 Vinsæll. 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 Vinsæll.
Hækkaði. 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 Verða. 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 Fyrir. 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 Leita. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Meðan. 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 Hestur. Hestur. Morgun. Morgun. Kalkútt. Kalkútt. Vinsæll. Vinsæll. Hækkaði. Hækkaði. Verða. Verða. Fyrir. Fyrir. Leita. Leita. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Meðan. Meðan. Vel. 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 Ferð. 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 Vinnur. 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 Brenna. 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 Sólríka. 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 Skýrsla. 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 Tapa. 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 Hætt. Hætt. Hætt.
Hætt. Stuttermabólur. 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 Skilaboð. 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 Vel. Vel. Ferð. Ferð. Vinnur. Vinnur. Brenna. Brenna. Sólríka. Sólríka. Skýrsla. Skýrsla. Tapa. Tapa. Hætt. Hætt. Stuttermabólur. Stuttermabólur. Skilaboð. Skilaboð. Hált. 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 Tré. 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 Happen. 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 Engin. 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 Leikfang. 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 Lif. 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 Flugvél. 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 Framan. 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 Passa. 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 Annar. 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 Hált. Hált. Tré. Tré. Heppin. Heppin.
Engin. Engin. Leikfang. Leikfang. Lif. Lif. Flugvél. Flugvél. Framan. Framan. Passa. Passa. Annar. Annar. Hávaði. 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 Hjarta. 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 Hæ. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Prósent. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Asju. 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 Fast. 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 Röð. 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 Hávaði. Hávaði. Hjarta. Hjarta. Hæ. Hæ. Vegna þess að. Vegna þess að. Prósent. Prósent. Flýttu þér. Flýttu þér. Asju. Asju. Fast. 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 Röð. Röð. Hrísgrjón.
Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Sérstakt. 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 Eldur. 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 Ástæða. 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 Hlýða. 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 Rannsók. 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 Allir. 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 Bardagi. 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 Blæs. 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 Rúm. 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 Hrísgrjón. Hrísgrjón. Sérstakt. Sérstakt. Eldur. Eldur. Ástæða. Ástæða. Hlýða. Hlýða. Rannsók. Rannsók. Allir. Allir. Bardagi. Bardagi. Blæs. Blæs. Rúm. Rúm. Langt. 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 Velkommen. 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 Gerast. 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 Sem. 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 Sem.
Halló. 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 Ásamt. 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 Veður. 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 Fjarverandi. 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 Veggspjald. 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 Veiði. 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 Langt. Langt. Velkomin. Velkomin. Gerast. Gerast. Sem. Sem. Halló. Halló. Ásamt. Ásamt. Veður. Veður. Fjarverandi. Fjarverandi. Veggspjald. Veggspjald. Veiði. Veiði. Vinstri. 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 Vegabréf. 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 Gröf. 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 Hugrakkur. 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 Fein. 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 Free. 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 Alvöru. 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 Sár. Sár. Sár.
Sár. Aðal. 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 Æðislegt. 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 Vinstri. Vinstri. Vegabréf. Vegabréf. Gröf. Gröf. Hugrakkur. Hugrakkur. Fein. Fein. Frí. Frí. Alvöru. Alvöru. Sár. Sár. Aðal. Aðal. Æðislegt. Æðislegt. Kynna. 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 Sjón. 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 Verkfræðingur. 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 Líka. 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 Tungl. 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 Guð. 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 Bjóða. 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 Skál. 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 Heppni. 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 Hvísla. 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 Kynna. Kynna. Sjón. Sjón. Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Líka. Líka. Tungl. Tungl. Guð. Guð. Bjóða. Bjóða. Skál. Skál. Heppni. Heppni. Kvísla. Kvísla. Þóku. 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 Kaka. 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 Planta. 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 Tannpína. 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 Skoðunarferðir. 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 Minnisblaði. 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 Heiðarlegur. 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 Vísindi. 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 Fara. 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 Leika. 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 Þóku. Þóku. Kaka. Kaka. Planta. Planta. Tannpína. Tannpína. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Minnisblaði. Minnisblaði. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Vísindi. Vísindi. Fara. Fara. Leika. Leika. Bróðir.
Bróðir. Bróðir. Bróðir. Listamaður. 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 Snofi. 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 Mála. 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 Tígristýr. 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 Húsbóndi. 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 Reikistjarna. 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 Hlið. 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 Muna. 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 Eia. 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 Bróðir. Bróðir. Listamaður. Listamaður. Snofi. Snofi. Mála. Mála. Tígristýr. Tígristýr. Húsbóndi. Húsbóndi. Reikistjarna. Reikistjarna. Hlið. Hlið. Muna. Muna. Eia. Eia. Garður. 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 Nap. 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 Umhverfi. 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 Merki. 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 Merki.
Byggja. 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 Málið. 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 Takk. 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 Lexia. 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 Björt. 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 Annar. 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 Garður. Garður. Nafn. Nafn. Umhverfi. Umhverfi. Merki. Merki. Byggja. Byggja. Málið. Málið. Takk. Takk. Lexía. Lexía. Björt. Björt. Annar. Annar. Menga. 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 Hringrás. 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 Heil. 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 Blár. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Leið. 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 Plast. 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 Dæmi. Dæmi. Dæmi.
Dæmi. Elda. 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 Verslun. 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 Menga. Menga. Hringrás. Hringrás. Heil. Heil. Blár. Blár. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Leið. Leið. Plast. Plast. Dæmi. Dæmi. Elda. Elda. Verslun. Verslun. Steikja. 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 Spurning. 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 Efni. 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 Hvernig. Hvernig. Hvernig? Hvernig? Undarlegt. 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 Staða. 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 Fullur. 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 Hreinsa. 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 Koma. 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 Benda. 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 Steikja. Steikja. Spurning. Spurning. Efni. Efni.
Hvernig? Hvernig? Undarlegt. Undarlegt. Staða. Staða. Fullur. Fullur. Hreinsa. Hreinsa. Koma. Koma. Benda. Benda. Vægt. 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 Endurvinna. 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 Uppáhalds. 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 Veikur. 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 Venjulega. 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 Síðan. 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 Hérna. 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 Hamborgari. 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 Eðli. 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 Vægt. Vægt. Endurvinna. Endurvinna. Uppáhalds. Uppáhalds. Veikur. Veikur. Venjulega. Venjulega. Síðan. Síðan. Hérna. Hérna. Hamborgari. Hamborgari. Eðli. Eðli. Tákn. Tákn. Markmið.
Markmið. Markmið. Markmið. Fljóta. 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 Þjótt. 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 Internetið. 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 Hjálm. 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 Dýrst. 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 Flugmaður. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Bókasafn. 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 Veltu. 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 Markmið. Markmið. Fljóta. Fljóta. Þjótt. Þjótt. Internetið. Internetið. Hjálm. Hjálm. Dýrst. Dýrst. Flugmaður. Flugmaður. Finna upp. Finna upp. Bókasafn. Bókasafn. Veltu. Veltu. Bolti. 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 Framtíð. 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 Umönnun. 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 Hermaður. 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 Hermaður.
Betla. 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 Hitastig. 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 Leikstjóri. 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 Ríkur. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Viðskipti. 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 Bolti. Bolti. Framtíð. Framtíð. Umönnun. Umönnun. Hermaður. Hermaður. Betla. Betla. Hitastig. Hitastig. Leikstjóri. Leikstjóri. Ríkur. Ríkur. Draga frá. Draga frá. Viðskipti. Viðskipti. Trúa. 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 Levun. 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 Selja. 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 Lily. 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 Skýjað. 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 Hlusta. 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 Járnbraut. Járnbraut. Járnbraut.
járnbraut grípa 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 tengja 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 trúa trúa levun levun selja selja Lilly. Lilly. Skýjað. Skýjað. Bí. Bí. Hlusta. Hlusta. Járnbraut járnbraut grípa grípa tengja tengja ökutæki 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 ský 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 erlendum erlendum Erlendum. Erlendum. Uppgötva. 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 Staður. Staður. Staður staður lána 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 banka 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 flýja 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 móðir móðir Móðir. Móðir. Ljós. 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 Ökutæki. Ökutæki. Ský. Ský. Erlendum. Erlendum.
Uppgötva. Uppgötva. Staður. Staður. Lána. Lána. Banka. Banka. Flýja. Flýja. Móðir. Móðir. Ljós. Ljós. Skaða. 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 Snjór. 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 Hundur. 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 Góður. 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 Hratt. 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 Fæða. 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 Fáir. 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 Skordýr. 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 Kallkyns. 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 Þurrt. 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 Skaða. Skaða. Snjór. Snjór. Hundur. Hundur. Góður. Góður. Hratt. Hratt. Fæða. Fæða. Fáir. Fáir. Skordýr. Skordýr. Kallkyns. Kallkyns. Þurrt. Þurrt. Atburður.
Atburður. Atburður. Atburður. Lá. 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 Vekkur. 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 Drottning. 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 Leikari. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Ráðlerkja. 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 Leyndarmál. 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 Fela. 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 Halda. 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 Atburður. Atburður. Lá. Lá. Vekkur. Vekkur. Drottning. Drottning. Leikari. Leikari. Í gegnum. Í gegnum. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Leyndarmál. Leyndarmál. Fela. Fela. Halda. Halda. Klippingu. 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 Einfalt. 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 Sapna. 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 Markaður. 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 Markaður.
Rafræn. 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 Stærð. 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 Pressa. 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 Höfuðborg. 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 Hava. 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 Klippingu. Klippingu. Einfalt. Einfalt. Sapna. Sapna. Markaður. Markaður. Rafræn. Rafræn. Stærð. Stærð. Pressa. Pressa. Höfuðborg. Höfuðborg. Hafa. Hafa. Náttúran. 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 Breyting. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Umferð. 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 Smellur. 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 Virðast. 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 Stemma. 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 Sjónauki. Sjónauki. Sjónauki.
Sjónauki. Fátækur. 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 Fötu. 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 Náttúran. Náttúran. Breyting. Breyting. Benda til. Benda til. Umferð. Umferð. Smellur. Smellur. Virðast. Virðast. Stemma. Stemma. Sjónauki. Sjónauki. Fátækur. Fátækur. Fötu. Fötu. Rafmagns. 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 Skíði. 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 Ökumaður. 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 Sólskin. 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 Klúpurinn. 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 Sjálfboðaliði. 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 Finnst. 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 Ódýr. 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 Aftur. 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 Sína. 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 Rafmagns. Rafmagns. Skíði. Skíði. Ökumaður. Ökumaður.
Solskin. Solskin. Klúpurinn. Klúpurinn. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Finnst. Finnst. Ódýr. Ódýr. Aftur. Aftur. Sýna. Sýna. Virðingu. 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 Tannlæknir. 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 Pólu. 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 Mjúkt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Era. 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 Staðreynd. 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 Flytja. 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 Magaverkur. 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 Upplýsingar. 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 Virðingu. Virðingu. Tannlæknir. Tannlæknir. Pólu. Pólu. Mjúkt. Mjúkt. Nú þegar. Nú þegar. Era. Era. Staðreynd. Staðreynd. Flytja. Flytja. Magaverkur. Magaverkur. Upplýsingar. Upplýsingar. Miðja.
Miðja. Miðja. Miðja. Gott. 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 Bekknum. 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 Öryggi. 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 Fótur. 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 Ferðast. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Og. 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 Borg. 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 Postkort. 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 Miðja. Miðja. Gott. Gott. Bekknum. Bekknum. Öryggi. Öryggi. Fótur. Fótur. Ferðast. Ferðast. Á meðan. Á meðan. Og. Og. Borg. Borg. Póstkort. Póstkort. Skáp. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Framundan. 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 Framundan.
Herra. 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 Ita. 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 Mede. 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 Porca. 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 Sögulega. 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 Sett. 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 Skáp. Skáp. Slaka á. Slaka á. Í burtu. Í burtu. Framundan. Framundan. Herra. Herra. Ita. Ita. Miði. Miði. Borga. Borga. Sögulega. Sögulega. Sett. Sett. Dropi. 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 Hoppa. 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 Sapp. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Skrifstofa. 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 Kirkja. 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 Hægur. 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 Now. Now. Now.
ná eigandi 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 búðareigandi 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 trope trope hoppa hoppa sap sap hér að framan hér að framan skrifstofa skrifstofa kirkja kirkja hægur hægur ná ná eigandi eigandi búðareigandi búðareigandi leiðtogi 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 hiti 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 hvítur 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 kaupsýslumaður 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 niður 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 máltíð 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 snjallt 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 yndislegt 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 vegur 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 krakki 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 leiðtogi leiðtogi hiti hiti hvítur hvítur
Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Niður. Niður. Máltíð. Máltíð. Snjallt. Snjallt. Yndislegt. Yndislegt. Vegur. Vegur. Krakki. Krakki. Horn. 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 Gleyma. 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 Forseti. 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 Bardagamaður. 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 Berg. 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 Munur. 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 Hringur. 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 Þoka. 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 Gráta. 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 Sifjaður. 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 Horn. Horn. Gleyma. Gleyma. Forseti. Forseti. Bardagamaður. Bardagamaður. Berg. Berg. Munur. Munur. Hringur. Hringur. Þoka. Þoka. Gráta. Gráta. Sifjaður. Sifjaður. Sammála.
Sammolla. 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 Nuht. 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 Hala. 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 Kjóll. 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 Beint. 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 Fortíð. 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 Ég. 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 Forrit. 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 Ráðgáta. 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 Myrkur. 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 Sammála. Sammála. Nótt. Nótt. Hala. Hala. Kjóll. Kjóll. Beint. Beint. Fortíð. Fortíð. Ég. Ég. Forrit. Forrit. Ráðgáta. Ráðgáta. Myrkur. Myrkur. Myrkur.